Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Lokhojan Timung Singnar arong asar kalitang Boron Singnar alangli Delhi arongsopi along chevoi damjuilo. Lasi hadak pen dead body kachevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrap vektha pusi kerap kachohang pon. Lasonsi kedamtang arni alangli Delhi arongsopi along osomar atum lo kecharli along kachelang damji aphansi damlo. Laso pen kopi koson pen lone kopai kelangno pen ajok keso cholonglok ajok se chelang bom ta un-edetsi non abangke alangli chevoi juilo. Lasi karlitang abang arpum hem an kachevanji aphan tangka maha kave kesung thektik apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Richard Tokbi, EM lapen hamphang asong atum aphan tame kithitang abang arpum kachevanji aphan nangrap vektha pusi ahem asor lapen Lokhojan Timung Singnar arong arat atum pen mekri meklang pen kachiningri padopon. Nin, nangliphan nangkachiningri pon ho, CEM sir. Ne kaningje ta thekthe lo. Ha, Delhi si osomar atum kecharli do-et sir. Anke, ha, keso, ke mane, ana, osomar atum aphan kechelang dam pulo, so sarbura ke hem an kedam kemesen. Anke hadak lerok koson niyom ne, lason keso abemar cholongloklo. Anke lason hadak behos damdetlo. Anke non abangke si chelang bom, chelang bom ta un-edetlo, non ke jo, sarbura ta avedetlo. Kechevanji aphan ahubidha nangpidun tha pusi sir nangliphan nangchiningri lethotlo mane, anke jo dak Lokho gaonbura lo, neli po lo, neli asopi akleng abang lo, lasi nangliphan nangchiningri lethotlo sir. Kardom sir, CEM sir. Pini nangliphan chiningri alamthe ke lapu-anlo. Je neli hupo lo, osomar Delhi lo kecharli atum aphan kechelang dam pu amat ladak pen damrup amat nithom niphli pini hopta ne an nang arni nangmanlo jo. Lasi alangli haladak kele pen, se cholonglok amatsi nithom niphli ne Delhi hospital si se chelang bomlo sitame un-edetlo. Lasi non bangso patient mate labangso dead body nelitum kechevanji aphan ta akesiksak dokoklo sir, lasi flight pen si vanji puta 2 lakh nangji ta ho sir. Lasi nelitum ke upai masi avelo, lasi kacherok nangliphan nangchohang, nangli aje upai pen hetame nerapdun vektha sir, lasi nangliphan chiningrilo. News report, Karbi Anglong Live.